happy birthday. Nontara salgisa, may God bless you. Happy birthday! Iade angni abo, dadini a·ai. Mami ba. Aram an·sengja nang·ni birthday. Ha? An·senga. Ia angni ripengrang, angni birthday-ona re·baa. Nangjako ia bi·sako on·jokgitel chingna nango. Dolni gisik rongtalgipani gapatanio dilanio ia manga bi·sa maikai da·alona man·gen. Ia ma·a pa·a nangrikenga, an·chingna, an·chingni ma·giparangni dilgipachi bi·gen. Nono tariang, Isolni gisikni dilani na·simang bi·sa ma·china, da·o bi·gen. Hai bi·na, hai bi·ang. Hai. Ka·sabegipa salgio donggipa chingni Apa. Ia attamna Gitel nang·ko mitelbea, aro ia biapna, ia nokdringna, aro ia nokdangni pilak manderangnaba Apa nang·ko mitelbea. Anga angni ia bilsi 7-ni cake-ko Pagipani, Degipani aro Gisik Rongtalgipani bimungo ra·ata. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kariam. Happy birthday to you. Ia ban dongeba. Iade angni mama mami. Ama. Ama. Twins. Ya, ya. Hai nono churi. Hai nono edana. Kucing tarina? Ha? Oh, I don't know. Oh, man·aba. Ia nono tariani birthday cake. Hello. Mama, apa? Bye bye. Bye bye. Mitela.